Siemaneczko widzowie, z tej strony Godlight. Dzisiaj mam dla was coś specjalnego, a mianowicie materiał o 7 najlepszych tegorocznych grach, jakie ja chciałbym wam gorąco polecić i za które ręczę swoją głową, że warto je kupić. Tutaj od razu mówię, że nie wszystkie gry w tym roku miałem szansę ograć. Mówię tutaj o takich dużych tytułach, tak? Na przykład Silent Hilla Remake tutaj nie znajdziecie, bo po prostu w niego nie grałem, a nie mam zamiaru polecać wam gier, których nie sprawdziłem osobiście. Tutaj znajdziecie tytuły, które ogrywałem osobiście, które ujęły mnie za serce i za które, tak jak mówiłem, osobiście ręczę swoim wielkim jajowatym łbem. Jak będą słabe te gry, to możecie mnie ukatrupić, także wystawiam się tutaj na ostrzał, nie przedłużam i zaczynajmy. Na 7. miejscu będzie tytuł dość niespodziewany, czyli Stalker. Natomiast nie ten najnowszy Stalker 2, który tam wyszedł niedawno, tylko kolekcja remasterów starszych części tej serii, teraz dostępna na konsolach. Spytacie Godlike, ale czemu nie Stalker 2? No głównie dlatego, że przede wszystkim w tego Stalkera 2 nie grałem, bo firma GSC odmówiła mi kopii gry, ale to też nie jest jedyny powód. Z tego co wiem, dwójka jest obecnie w bardzo kiepskim stanie technicznym, no i krótko mówiąc też dupy nie urywa, także dlatego głównie nie znalazła się właśnie w tej topce. Co natomiast urwać dupę potrafi? No starsze części z tej serii i to w nowej, ulepszonej wersji. No co tu dużo mówić, jeżeli ktoś z was grał w Stalkera, to na pewno wie już o co chodzi. Jeżeli nie, to już tłumaczę. Chodzi przede wszystkim o klimat. Tym właśnie słynie Stalker, wszystkie jego części, kreowanie tego świata gry, tego klimatu, który jest taki bardzo gęsty, w który się wsiąka, opanowały do absolutnej perfekcji. Jak zagracie w chociaż jeden z tych tytułów parę godzin, to tak wsiąkniecie właśnie w ten świat gry, że zaraz sami zapragniecie założyć plecak i ruszyć do Czarnobyla. Do tego dochodzi znakomity gunplay, do tego dochodzi świetna muzyka oraz wprowadzone poprawki przy okazji remastera. Pewnie teraz niektórzy spytają Godlike, ale jakie poprawki, bo ta gra w sumie wygląda na taką starą, nie? Nie ma jakichś pięknych tekstur, nie ma pięknej grafiki. Otóż poprawki tutaj są, ale one dotyczyły silnika gry i jego działania. Przy okazji edycji na konsolę, deweloperom w końcu udało się poprawić poważne błędy w silniku gry, które tą produkcję przez kilkanaście lat od premiery trapiły na komputerach. Chodzi tutaj o stuttering, czyli ciągłe i denerwujące przycinanie się gry. Nieważne jaki mieliście komputer, czy za 10 kafli, czy za 15, ta gra i tak się zawsze ścinała. No i teraz ta nowa wersja wszystkich 3 gier na konsolę ma ten silnik poprawiony i ta gra chodzi po prostu dużo lepiej. Do tego dostajemy też dostosowane do konsol sterowanie, także gra się w to naprawdę fajnie. Wiecie jednak, co w tym wszystkim jest zabawne? Że te poprawki, o których my teraz rozmawiamy, te właśnie poprawki silnika, one nie trafiły nigdy na PC. Także obecnie wersja konsolowa jest najlepszym wyborem, jeżeli chcecie spróbować któregoś Stalkera, do czego zresztą gorąco was zachęcam, a PC-towcy niestety muszą obejść się smakiem. To nie są tytuły bez wad, ale moim zdaniem naprawdę warto. 6. to jest tytuł, który mogliście już wielokrotnie zobaczyć na lupie Godlike'a. Był pomiar FPS-ów w tej grze, była ta gra też w teście PS5 Pro, no i była też recenzja tego tytułu. Chodzi tutaj o Dragon's Dogma 2, czyli w sumie taki trochę sequel, trochę remake pierwszej Dogmy, która chwyciła za serca graczy na całym świecie. Ja w marcu tego roku miałem przyjemność dla was właśnie recenzować tą Dogmę 2 i powiem wam tak, ta gra ma parę wad. Ona chodzi jak kompletne gówno, nawet na zwykłym PlayStation 5 często zamula. Do tego niektóre questy zostały źle zrobione, w sumie czasami nie wiadomo o co w nich w ogóle chodzi. Ale wiecie co? Tak się zajebiście w to gra, że w sumie każdy ma te wady w dupie. Ten tytuł oferuje całkiem fajny świat, który można sobie eksplorować, znakomity system walki, który jednocześnie jest widowiskowy, ale też on stawia na taktykę, a na deser dostajemy coś, czego gracze pragnęli od dawna, czyli projekt gry w taki sposób, że nie prowadzi gracza za rączkę. W Dogmie 2 praktycznie każda postać w grze może zginąć, każda. Nawet królowie, nawet najważniejsi NPC-towie mogą nam tutaj umrzeć i w zależności od tego zmienia się też cała ścieżka fabularna gry. Nawet niektóre zadania zrobiono w taki sposób, że nie można ich brać na zapas tak jak w niektórych grach, bo potrafią się przedawnić.
Nie ma tak jak w Wiedźminie 3, że macie ratować Ciri, a zamiast tego wy sobie chodzicie po jakichś wiochach i gracie w gwinta z wieśniakami. No tutaj tak nie ma. Tutaj jak macie uratować postać przed jakimiś wilkami, a jak za długo będziecie sobie łazić po świecie gry, to te wilki naprawdę tą postać zeżrą, a ojciec tej postaci obwini o to właśnie was. Dogma 2 jest więc to taki tytuł interesujący, jest to taki tytuł nietuzinkowy i jednocześnie jest to gra wysokiej jakości. Gorąco polecam ją każdemu fanowi RPGów i nie tylko. Następny tytuł to jest taki totalny świeżaczek i chyba moje największe zaskoczenie tego roku, czyli najnowszy Indiana Jones od firmy Machine Games. I po tym tytule ja wam powiem, że oczekiwałem naprawdę bardzo niewiele. Tworzyło go studio, które ja dawno spisałem na straty, czyli Machine Games. On był oparty na marce, która w sumie była mi totalnie obojętna, czyli Indiana Jones. No i Bethesda ostatnio też miała kilka całkiem sporych wpadek. No i tym bardziej mnie zaskoczyło, że przy Indianie dostałem produkcję dopracowaną, dostałem produkcję ładną i całkiem dobrze zoptymalizowaną. Finalnie ta gra naprawdę mocno też potrafi wciągnąć. I tak jak mówiłem zresztą w recenzji tej gry, jaką miałem tutaj szansę wykonać jeszcze przed premierą, którą też znajdziecie na kanale, najnowszy Indiana Jones to jest taki Tomb Raider, na którego ja czekałem, a go ciągle nie dostawałem, bo właściciele tej marki Tomb Raider bez przerwy serwowali mi gry akcji, w których tylko się strzela, tylko się walczy, a ja chciałem badać starożytne grobowce, odkrywać właśnie te stare tajemnice, czyli tak jak w tych starszych częściach Tomb Raider. No i tutaj cały na biało wszedł właśnie Indiana Jones i powiedział mi, no stary, weź pierdol tego Tomb Raidera, tak? Ja ci tutaj zaserwuję coś lepszego, coś czego pragniesz. No i tutaj mogę powiedzieć, że ten Indiana rzeczywiście mi to dał. Indiana Jones to jest przede wszystkim gra przygodowa, których ostatnio jest mało. Jest to tytuł, w którym to przygoda właśnie jest najważniejsza, a nie akcja. I tak powinno być. Przez większość gry tutaj się skradamy, tutaj kombinujemy, rozwiązujemy tajemnice i o to właśnie chodziło. Gorąco polecam ten tytuł w zasadzie każdemu, nawet jeżeli nie znacie totalnie marki Indiana Jones, bo tak jak mówiłem, mnie ta marka była obojętna, a mimo to bardzo mi się ta gra spodobała. I pozycja 4 to jest taki tytuł, którego podejrzewam nikt się tutaj kompletnie nie spodziewał. Nosi on nazwę Potionomics. Jest to gra mniejszego kalibru, jaka ostatnio wyszła na konsolę. No i tak se wyszła na konsolę, no i pozamiatała jak śmieci całą resztę gier większych i mniejszych, i to zresztą różnych gatunków. I teraz o czym to jest gra? Tak jak mówiłem w recenzji tego tytułu, który też znajdziecie na kanale, jest to gra o prowadzeniu sklepu z miksturami, natomiast to nie jest główna oś tej gry. Ten tytuł łapie bardzo wiele srok za ogon, bardzo wiele różnych gatunków i ciężko jest go zaszufladkować. W Potionomics znajdziemy zarówno elementy ekonomiczne, jak i elementy symulatora randkowego, a nawet gry przygodowej. Wiecie jednak co w tym wszystkim jest fajne? Że to do siebie naprawdę pasuje. Wiele osób mówi w internecie, że jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. No i rzeczywiście najczęściej mają rację, ale nie z Potionomics. Tutaj deweloperzy świetnie połączyli ze sobą wiele różnych elementów, niby tak pozornie odmiennych, tak? A jednak tutaj to naprawdę działa. Ogromną przyjemność w tym tytule sprawia ważenie mikstur, ogromną przyjemność sprawia nawiązywanie relacji z ludźmi, czy nawet podziwianie naprawdę dobrej grafiki. Na deser mamy mnóstwo świetnego humoru, czasem również czarnego i o to chodzi. Od Potionomics ciężko jest po prostu się oderwać, jest to naprawdę dobra gra. Raz powiem wam, że siedziałem chyba do 2 w nocy i ważyłem te mikstury. Dopiero wtedy sobie zdałem sprawę, jak cholernie jest już późno. Także ten tytuł mogę wam bardzo gorąco polecić. Następna pozycja to jest gra, o której zrobiło się już trochę cicho, a niekoniecznie mi się wydaje powinno. Mowa tutaj o Helldivers 2, czyli o tytule, który miał świetny start, był na niego ogromny hype, potem zaliczył trochę upadek i teraz znowu powstaje jak Feniks z popiołów. Ja miałem przyjemność recenzować dla was właśnie ten tytuł na premierę. Powiem wam, że tutaj jak odpaliłem to, zacząłem grać, to już po 2-3 godzinach wiedziałem, że będzie to naprawdę jedna z najlepszych gier w tym roku. Tutaj mamy wyjątkowo soczystą walkę, kompletne zero jakiejkolwiek poprawności politycznej i do tego mamy świetny czarny humor. To wszystko powoduje, że już po kilkunastu minutach od odpalenia tej gry pojawia się u nas wielki banan zadowolenia na twarzy.
Na premierę ja ten tytuł wyjątkowo chwaliłem, nazwałem go nawet jedną z najlepszych gier multiplayer ostatnich lat. Oczywiście dalej to podtrzymuję. Później się okazało, że po kilku miesiącach deweloperzy tam mocno mieszali w balansie broni, oni się narazili tym graczom, zrobili tam jakiś bałagan. Natomiast z tego co wiem, oni później za to przeprosili, a ostatnia aktualizacja, która wprowadziła całkowicie nową rasę wrogów, ponownie wprowadziła kolejne tony świetnej zabawy do tej gry. Powiem wam zupełnie szczerze, że gdybym nie miał takiego zapierniczu w pracy, to na pewno wróciłbym przetestować tą najnowszą aktualizację, bo naprawdę fajnie mi się w to grało. Ten tytuł mi się naprawdę bardzo spodobał, a ja przecież nie jestem jakimś fanem gier multiplayer. Jeżeli tylko macie znajomych, z którymi możecie w to zagrać, bo gry solo bym akurat nie polecał, no to Helldivers 2 jest dla was świetną propozycją. Następny tytuł to gra, która pewnie myśleliście, że wygra właśnie tą topkę, będzie na pierwszym miejscu, a tu jednak nie. Chodzi oczywiście o tegoroczny hit i grę roku 2024, już taką oficjalną, bo zdobyła nagrodę na The Game Awards, czyli Astrobota. Ja miałem przyjemność dla was właśnie recenzować ten tytuł, dałem mu wtedy bardzo wysoką ocenę, czyli 9,5 na 10. Powiem więcej, po paru miesiącach jak ja wróciłem do tej gry, to tylko się upewniłem, że ta ocena była w pełni zasłużona. Astrobot jest bowiem grą kosmicznie grywalną, jest grą pięknie wyglądającą, jest grą świetnie działającą, to jest po prostu czysta zabawa. Ja miałem taki problem z tytułami tego rodzaju z platformówkami, że one po jakimś czasie zaczynały mnie nudzić, tak? Że na przykład fajnie mi się grało pierwsze 2 godzinki, ale potem no to wszystko było to samo, no i któryś tam z kolei level zaczynał mnie już po prostu nużyć, bo nie wprowadzano nic nowego. No i tutaj ten Astrobot właśnie chwycił mnie za serce, bo ta gra potrafi dosłownie co parę leveli wprowadzić nam coś kompletnie nowego, tak totalnie z dupy, naprawdę fajną mechanikę. Nawet jak przejdziecie 30% tej gry, 50% czy 70%, to nagle się okaże, że i tak nie widzieliście wszystkiego, co ta gra ma do zaoferowania. Ona się ciągle zmienia, prawie każdy level oferuje coś nowego, coś odmiennego, co was wciągnie na kolejne godziny. To jest platformówka tak dobra, że może z łatwością konkurować z najlepszymi przedstawicielami tego gatunku od Nintendo, uznawanych przecież za mistrzów platformówek. I wszyscy uważali, że ci Japońcy, że to Nintendo są nie do pokonania w tych platformówkach, a tu proszę, wbija sobie takie Sony, robi sobie takiego Astrobota i ostro kopie tym tyłek Nintendo. Astrobot to jest po prostu czysta zabawa. Praktycznie jedyną większą wagą tego tytułu jest fakt, że jest ona dostępna wyłącznie na PlayStation 5. To jest gra ekskluzywna. Jeżeli jednak macie tą konsolę, to gorąco polecam wam zakupić Astrobota, bo naprawdę bardzo warto. No i w końcu czas na zwycięzcę, czyli według mnie najlepszą grę tego roku. Wiem, że pewnie niewielu z was tego tytułu akurat się spodziewało, bo też na samym kanale na Lupie Godlike'a jego recenzja się nie pojawiła. Ja go przeszedłem poza kanałem, nie robiłem jego recenzji w ogóle. Mowa tutaj o mojej bombie 2024 roku, czyli Stellar Blade. No i wiecie, jak ja tą grę pierwszy raz zobaczyłem, no to wiecie, czego ja się po niej spodziewałem. Że będzie to taki nudny, pusty akcyjniak, a główną atrakcją będzie zgrabny tyłek głównej bohaterki. No tak się spodziewałem, bo przecież w sumie to był główny punkt sprzedażowy tej gry, tak? Żeby tą laskę pokazywać wszędzie i skupiać się na niej. Czy miałem rację? No okazało się, że totalnie nie. Fakt, że mamy do czynienia tutaj z wybitnie piękną niewiastą, w tej grze praktycznie nie ma żadnego znaczenia. Powiem więcej, na urodzie tej naszej bohaterki twórcy się skupiają może nie wiem, w pierwszej godzinie gry. To jest taki malutki pikuś w całym morzu fajnych rzeczy, jakie ta produkcja ma nam do zaoferowania. Po pierwsze jest to system walki, który jest świetny, daje mnóstwo satysfakcji, daje mnóstwo możliwości, jest przy tym bardzo widowiskowy i naprawdę dynamiczny. Walka w tej grze to jest czysta przyjemność. Ja wam powiem tutaj zupełnie szczerze, że ja nie lubię slasherów, tak? One mnie nudzą. To jest oczywiście slasher. W szczególności jeszcze w tych slasherach nudzi mnie to, że trzeba się uczyć jakichś kombinacji, kombosów na pamięć i tak dalej. Stellar Blade natomiast jest tak dobrym slasherem, że nawet mnie do siebie przekonał, bo walka w tej grze nie jest taka wydumana.
Ona jest fajna, ona jest satysfakcjonująca, ale nie jest też przesadnie skomplikowana. Myślę, że każdy z was to właśnie doceni. Ale teraz, jak ja tak mówię o walce, to ktoś z was mógłby pomyśleć, że w sumie tutaj liczy się tylko nawalanie z przeciwnikami, ale to będzie bardzo mylne wrażenie. Czujecie to? Jak ja już postanowiłem zagrać w tą grę i już się raz zdziwiłem, że ta gra jest dużo głębsza niż mi się wydawało, mamy tutaj świetną walkę, no to zdziwiłem się jeszcze raz, bo okazało się, że ten tytuł jest też bardzo klimatyczny, ma świetne, różnorodne lokacje, które chce się zwiedzać, a na deser dostajemy naprawdę intrygującą fabułę. Powiem więcej, w samej fabule dowiadujemy się nawet, czemu nasza bohaterka wygląda jak wygląda. Jest to całkiem sprytnie wplecione w konstrukcję świata w tej grze. Teraz popatrzcie sobie, jak różni się opinia graczy z internetu do tego, co tak naprawdę znajdziemy w Stellar Blade. Na necie ludzie piszą w sumie dokładnie to, co ja myślałem przed zagraniem. Wiecie, że hehe, fajny tyłeczek, tak, fajna laseczka, a pewnie gra jest nudna. A jak zagracie w ten tytuł, okazuje się, że jest totalnie odwrotnie. Że wątek tej naszej bohaterki jest tam niby gdzieś, ale on jest tak bardzo z boku, gdzieś tam w tle, w sumie nikt o nim nie wspomina, a sama gra jest naprawdę produkcją bardzo głęboką, oferującą dużo więcej niż początkowo się wydawało. Bardzo gorąco polecam wam Stellar Blade'a, jest to tytuł moim zdaniem godny zakupu, nawet za te 350 zł. Pewnie teraz niektórzy z was powiedzą, no fajnie ci mówić Godlike, że on jest warty 3,5 paczki, skoro i tak ty za niego nie zapłaciłeś, bo go dostałeś do recenzji. A tutaj mogę wam od razu odpowiedzieć, a widzieliście recenzję tej gry na kanale? No właśnie nie, bo jej nie było. Ja swoją kopię tego tytułu zakupiłem własnoręcznie za 340 zł i uważam, że to były bardzo dobrze wydane pieniądze. Stellar Blade jest ich wart. Jeżeli jesteście fanami slasherów, to kupujcie go od razu, tutaj nie ma żadnego gadania, to jest zajebiste. Nawet jeżeli nie jesteście fanami slasherów, to i tak moim zdaniem ten tytuł warto kupić. Widać to zresztą po mnie, bo ja przecież fanem slasherów, tak jak mówiłem, nie jestem, a i tak ta gra mi się bardzo spodobała. I to było 7 najlepszych produkcji z 2024, które gorąco chciałbym wam polecić. Teraz natomiast o gry chciałbym spytać was. Dawajcie znać, jakie tytuły zachwyciły was w tym właśnie roku i co też ograliście. Czekam na wasze komentarze, jestem bardzo ciekawy, czy ktoś z was może też wybierze Stellar Blade'a, a może coś całkowicie innego. Dziękuję wam za obejrzenie tego właśnie materiału i zapraszam was do obserwowania kanału, bo takie filmy będą się na nie pojawiać regularnie. Bardzo dziękuję również osobom, które zdecydowały się wesprzeć lupę Godlike'a. Dzięki właśnie waszemu wsparciu udaje się zakupić sprzęt oraz gry, które później trafiają na kanał. Bez waszego wsparcia wielu filmów nie udałoby się w ogóle stworzyć. Także dzięki wam bardzo i do zobaczenia niebawem.